Bore da, croeso, siwmai, croeso I chi i'r wers arweinwyr Adobe Express yma ar gyfer mis hanes pobl Dduon. Croeso I chi te, croeso I chi os ydych chi'n newydd ac erioed wedi ymuno gyda ni ar un o'r sesiynau yma o'r blaen, a croeso nôl os ydych chi wedi bod ar sawl un o'r sesiynau yma eisoes. Nawr, fel arfer, danfonwch eich sylwadau mewn. Rhowch yn bod I ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Allwch chi ddefnyddio athrawon yn unig os gwelwch yn dda. Allwch chi ddefnyddio y chat ar YouTube os chi'n rhoi sylwadau fyna. Neu allwch chi ddanfon sylwadau mewn ar streamiad os chi'n defnyddio'r ddolen yna. Neu hefyd, mae croeso I chi jyst I ddanfon e-bost yn ôl i'r cyfeiriad e-bost nes I ddanfon y dolenni mas I chi a na I ddarllen nhw mas o fyna. Felly, rhowch wybod pwy sydd â ni a pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Nawr, ar gyfer y sesiwn yma, wrth gwrs byddwn ni'n defnyddio Adobe Express ar y porwr neu ar yr iPad, a byddwn ni'n dangos y ddwy ffordd I chi. Ond hefyd, byddai'n ddefnyddiol bod chi'n agor y dudalen heriau I fyny. Nawr, mae'r dudalen heriau yn sgrolio... dalwch sownd. Mae'r dudalen heriau anghywir lan dy fi fyna. Hwna'r un Saesneg. Dych chi'n gwybod. Dyma ni. Right, dyma ni. Dudalen heriau. Gyda chi'n sgrolio ar waelod y sgrin fyna bit.ly/express HPV24. Hanes Pobl Dduon 24. HPV24. Dyna beth hwnna. Express HPV24. Right, nawr te, dewch I ni gael sôn yn gyflym te am rheolau arweinwyr Adobe Express. Felly, yn gyntaf, cofiwch allwch chi oedi os oes angen, os ydw i'n mynd rhy gyflym I chi, allwch chi wasgu pause ar y ffrwd fyw. A cario ymlaen pryd mae'n siwto chi. A dweud hynny, dwi yn mynd I fod yn gwneud pob gweithgaredd ddwy waith, unwaith ar y porwr, ar y cyfriadur, felly os ych chi ar Chromebook, laptop, Mac, PC, rhywbeth fel yna, fyddai'n gwneud hwnna gyntaf. Wedyn byddai'n neidio draw fan hyn i'r iPad ac yn neud eto. Felly bydd na amser ychwanegol I chi fyna os oes angen. Yr ail un te yw bod na dystysgrif... Dyma fe. Gyfer fan hyn. Yr ail un yw bod na dystysgrif ar gael I bawb sy'n cymryd rhan. Felly, athrawon ar ddiwedd y sesiwn, fyddwch chi'n derbyn e-bost gyda dolen i'r recordiad y wers, rhaid ofn bod chi'n moyn mynd nôl I edrych ar rhywbeth eto, ond hefyd byddwch chi yn cael dolen I dystysgrif, allwch chi roi I bob disgwyl sy'n cymryd rhan. A wedyn, yn drydydd, hawliwch eich parti pizza. Nawr, I ni yn mynd I fod, bydd dolen yn dod mas, ble bydd athrawon yn gallu gofrestru os I chi wedi wneud yr weithgaredd yma gyda na llai, dibynnu ar faint eich ysgol chi, na llai 100 o blant, neu, os I chi mewn ysgol sydd bach yn llai, pawb o flwyddyn 3 I fyny. Iawn? Pyn un sy'n rwydda I chi. Nawr, os I chi wedi dilyn y weithgaredd yma gyda na llai, pawb o flwyddyn 3 I fyny, neu 100 o blant, o leia 100 o blant, mae hwnna'n rhoi 1 pwynt I chi tuag at eich parti pizza. A os ych chi'n casglu 3 pwynt, fyddwch chi wedyn yn derbyn parti pizza I bawb yn yr ysgol, a hefyd tarian neu gwobr neu plac I roi wrth drws ffrant yr ysgol yn dweud bod chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express eleni. Tarian ysgol gyfan, gwobr ysgol gyfan chi. Iawn? Felly os oes diddordeb I chi yn hwnna, newch yn siŵr athrawon bod chi wedi cyfrestru gyfer y sesiwn gan fynd I arweinwyr.express.cymru a gewch chi'r e-bost wedyn gyda'r wybodaeth. Na, right te. Dewch I ni gael clatio bant gyda gweithgaredd heddi te. Felly, dewch I ni gael dangos y sgrîn, dyma fe. Right, y dudalen heriau. Fel ddwedais I, mwyn agor y dudalen heriau, ewch I bit.ly/express HPV24. Hanes Pobl Dduon 24. Neu, wrth gwrs, os ydych chi'n defnyddio dyfais a chamera, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar eich bwrdd gwyn chi nawr mwyn cyrraedd y dudalen yma. Iawn de, dych chi'n gael sgrolio lawr a gweld beth I ni'n mynd I fod yn gwneud heddi. Nawr te, ar gyfer mis hanes Pobl Dduon, yn gweithgaredd gyntaf ni yw bod ni'n mynd I fod yn creu ffeithlyn Mansa Musa. Nawr, Mansa Musa, ni'n mynd I fod yn dysgu am y person
hynod ddiddorol yma, sef y Mansa Musa, y person mwyaf cyfoethog erioed yn hanes y byd oedd Mansa Musa. Roedd e'n ymerawdwr dros ymerodraeth Mali, sef gwlad yng ngorllewin Affrica, gorllewin yr Affrig. A o edrych ar ei werth nôl yr adeg hynny, cymaru gyda arian nawr, fe oedd y person cyfoethocaf yn y byd i gyd. Ni'n mynd dysgu chydig am hanes Mansa Musa gan greu ffeithlyn, infograffig. A wedyn yn ein ail gweithgaredd heddi, ni'n mynd i fod yn creu brethyn cente. Nawr, yng Ngwlad Ghana, eto yng ngorllewin yr Affrig, maen nhw yn gwau brethyn o'r enw cente. A i ni'n enwog am ein brethyn ni fan hyn yng Nghymru, yndyn ni. A chi'n gwybod beth, mae'r patrymau chydig yn debyg, oedden ni'n dweud hefyd. Ond i chi'n gweld fyna bod yna liwiau arbennig yn cael defnyddio hefyd mewn brethyn cente. Felly ni'n mynd i fod yn creu ein brethyn ein hunain gan ddylunio gyda siapau sylfaenol a creu patrymau ailadroddus. Right, so no fel hwyl, dewch i ni gael clatio bant gyda'n gweithgaredd gyntaf. Nawr, ar gyfer y gweithgaredd gyntaf, bydde fe'n help mawr bod chi ar wybodaeth yma ar Mansa Musa. Iawn? Felly, newch yn siŵr bod chi wedi agor y dudalen heriau. Unwaith eto mae'n sgrolio ar hyd gwaelod y dudalen. A fel allwch chi weld, lan fan hyn, dwi wedi agor hwnna ar tab arall ar y porwr. Felly mae Adobe Express dy fi ar agor fan hyn, a wedyn mae dy fi'r dudalen heriau ar agor fan hyn. Iawn? Ar yr iPad, wrth gwrs, dwi'n defnyddio app Adobe Express, a wedyn dwi'n defnyddio, llwch chi ddefnyddio yna llai app Safari, neu Chrome dwi'n defnyddio ar yr iPad mwyn agor y dudalen heriau. Right, rhywun wedi gweud siwmai eto? Sa'n meddwl bod? Pawb yn dawel bore yma. Gwedwch siwmai, rhowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni ar y sesiwn bore yma. Right, pant yn ite gyda'n gweithgaredd gyntaf, sef y ffeithlyn Mansa Musa yma. Right. Nawr, dyma fi ar dudalen cartref Adobe Express, a dwi eisiau defnyddio Adobe Express yn Gymraeg. Felly mwyn newid cyfrwng iaith Adobe Express, mae angen i ni glicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Drws nesaf i'r gloch, fe welwch chi'r avatar y cylch yma. Dwi'n clicio ar hwnna, a dwi'n gwasgu settings. A fan hyn wedyn, ar y gwimplen top fan hyn, allai ddewis yr iaith Gymraeg. A dyna ni, dwi'n nawr wrth gair ffenest gosodiadau yma i lawr, dwi'n nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Mae yna e-bost wedi cyrraedd. Efe rhywun yn gweud helo yw na? Nage, rhywun yn danfod rhywbeth diflas i mi we. Right, iawn. Right, beth fi'n mynd i wneud nesaf de? Wel, dwi'n mynd i fod yn creu ffeithlyn, sef math o boster yw ffeithlyn. Felly i wneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar y botwm mawr gwyrdd, y deilsen mawr werdd, ar dudalen cartref Express, a dwi yn mynd i greu graffig. Right, iawn. Dyna ni wedi dechrau, felly dewch i ni gael adeiladu rhyw fath o gefndir. Dewch i ni gael adeiladu rhyw fath o gefndir ar gyfer ein ffeithlyn ar Mansa Musa. Nawr, dwi'n mynd i fod yn defnyddio'r lliwiau sy'n cael ei defnyddio bob tro ar gyfer hanes pobl Dduon. Ar dudalen heriau, allwch chi weld y lliwiau fan hyn. Y lliwiau sy'n bob tro'n cael ei defnyddio i gynrychioli hanes pobl Dduon yw du, coch, melyn a gwyrdd. Dyna'r lliwiau sy'n bob tro'n cael ei defnyddio. Right, felly, dewch i ni gael felly gosod cefndir y dudalen yn gyntaf de, gan ddefnyddio lliw'r cefndir, fan hyn. A dwi'n mynd am gefndir lliw D, dwi'n meddwl fan hyn. Right, nawr te. Fel i ni'n mynd i ychwanegu'r lliwiau pwysig yna, ni'n mynd i fframio ein canfas ni, fframio'n tudalen gyda'r 3 lliw arall, sef coch, melyn a gwyrdd. Coch, melyn a gwyrdd. Nawr, i wneud hynny, i fi'n mynd i ddefnyddio siapiau neu eiconau. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddefnyddio eiconau. Felly, os ewn ni fan hyn i elfennau ar y chwith, ac yna ar y top, dwi'n mynd i sgrolio draw i eiconau. Nawr, mewn hyn, be dwi eisiau rhyw fath o swoosh
neu rhyw fath o splat o baint, neu rhyw fath o siap anhysbys. Felly, allwch chi fan hyn deipio mewn, falle blob, mae'r un anraith y da. Chi'n gweld chi'n mynd i gael lot o siapiau anhysbys fel hyn. Neu allwch chi drial, dyna un arall falle yw stroke, ar gyfer stribyn o baint. Dyma ni yn math yma o beth. Iawn, mae hwnna'n gweithio neis. Neu allwch chi drial falle swoosh. Swoosh. Na, dwi'n ddim cystal, fi moyn bod y lliw tu fewn yn llawn. Allwch chi drial just a paint hefyd. A gweld os da chi rhyw fath o splat yn air da, nhw e? Splat. Codi? O, mae'r un o'n gret. Ie. Dwi'n ei ddefnyddio splat, dwi'n meddwl. Ydw, dwi'n ei ddefnyddio splat. Dwi'n ddefnyddio rhain, mae'n gweiad diddorol ar rhain. Fi'n licio rhain na. Beth ai am de? Dwi'n mynd i fynd am... Ie, dwi'n mynd i fynd am yr un yma i ddechrau bant de. Iawn, mewn y fe, cofiwch y lliwiau, melyn, coch a gwerth. Felly, ydych chi gael newid hynny'r lliw cyntaf. Sdim ots pain o'r 3 lliw na i chi wneud gyntaf, na i fynd am y melyn yn gyntaf, dwi'n meddwl. Right. Nawr i newid y lliw, nes i ddim esbonio fe, gyda'r eicon a'r splat yma wedi ddewis, pa bynnag siap i chi wedi ychwanegu wedi ddewis, clicio fan hyn ar llenwi, a wedyn mwy o liwiau. Chi'n gweld? Cwimplen mwy o liwiau, a fan hyn allwch chi ddewis eich lliw. Right. Nawr, dwi'n moyn hwn i fframio y dudalen. Felly dwi'n mynd i newid y maint. Dyna ni, a dwi'n dod lawr o hwnna. Just i'r cornel fan hyn. Dyna ni, mae hwnna'n hyfryd. Hoffi hwnna. Ymddeiriadau am fy llais heddi, ffrindiau. Fi wedi dal yr anwyd yma sydd yn hedfan o amgylch chi. Right, nawr, dwi wedi dyblygu hwnna. Dych chi'n gwneud na to. Fi moyn y splat yma eto. Felly dwi'n clicio ar y fe. Dwi'n jyst yn clicio ar y botwm sy'n dweud dyblygu. Os ydw i'n mynd rhy gyflym, byddwch chi'n ffain i fi wneud neidio draw i'r iPad nawr a wneud yr un peth unwaith dwi wedi'n cael y 3 lliw yma mewn. Felly dyblygu, dyma ni'r un newydd, a na i newid y lliw nawr i'r ail liw sef coch. Felly mwy o liwiau a dewis y coch. Nawr, allan ni just osod hwnna'n gorgyffwrdd y siap cyntaf, ond licen ni bod yn edrych fel gwahanol splat y baint. Felly na i just cylchdroi fe o amgylch. Dyna ni, mae hwnna nawr yn edrych fel splat hollol newydd yn dweud, un hollol wahanol. Ac yn ôl ade, dwi'n ei ddyblygu hwnna eto, dyna ni, a gyda'r un yma, dwi'n ei newid y lliw i fod yn wyrdd. Pa wyrdd? Gwyrdd ma wedyn ni, ie. A to nawr, dwi'n mynd i gylchdroi fe, dwi eisiau gweld darn ffres newydd ohono fe, fel bod e ddim yn edrych fel bod fi wedi ail ddefnyddio'r un splat dair gwaith, sef beth i fi wedi wneud wrth gwrs. Dyna ni, felly dyna fy fframau ni falle, o'r wahanol liwiau paint. Allech chi roi fe jyst ar y gwaelod, fel dwi wedi wneud, neu allech chi gael un neu ddau ar y top, mae lan i chi. Cofiwch nawr, ni'n mynd i fod yn rhoi lot o fach o wybodaeth ar y dudalen yma, felly peidwch eich llenwi fe yn ormodol gyda'r splats lliw yma. Newch yn siŵr bod chi'n gadael digon o le gwag hefyd. Right, yn olaf, dwi'n mynd i'n enwi fy ffeil, lan ar y top, yn y cornel top o'ch yr chwith, clicio fyna, a enw hwn yw ffeithlyn mansa mwsa. Ffeithlyn mansa mwsa. Iawn. Draw ni te i'r iPad i gael dal i fyny. Felly digon amser i chi nawr i wneud hwnna tra bod fi'n dangos yr un sgiliau ar yr iPad. Right, dyma ni. Dyma fi ar dudalen cartref yr iPad. A os ych chi'n cofio beth cyntaf nes i oedd clicio ar y botwm awr gwyrdd mwyn creu graffig. Dyma ni'n gwasgu hwnna. A dwi nawr yn mynd i osod lliw cefndir ar gyfer y dyluniad. Felly na i wneud yn wahanol trwy'n, felly na i fynd am un o'r lliwiau eraill. Felly na i fynd i lliw'r cefndir a dewis beth ai am te fan hyn. Felly gewn ni'r lliw melyn yn y cefn tro yma. A nawr dwi'n mynd i fynd i chwilio yn yr elfennau am
eiconau. Nawr, beth am, yna I fynd am falle blob tro yma. Blob. Dyma ni. A falle yna I fynd am nhw 3 gwahanol blob tro hyn. Falle yna I fynd am hwnna. A yna I hefyd fynd am hwn. A yna I fynd am pain. Hwna. Felly mae 3 gwahanol siap o blob da fi. Mae un ohonyn nhw'n mynd I fod yn ddi. Felly na I adael yr un yma yn ddi. Dyma ni. A na I newid lliw'r un yma I fod yn wyrdd. Fel yna. A hwn yn goch. Fel yna. Hyfryd. A nawr dwi just yn I gosod nhw yn gyffwrdd. Ddefnyddio'r arf cylch droi. Hyfryd, ie, hoff iawn o hwnna. Ech chi'n gweld mae hwnna'n rhoi naws wahanol I ni'n dwi? Wrth ddefnyddio gwahanol siapau, gwahanol liwiau, mae hwnna wahanol iawn i'r un nes I draw ar y porwr. Ond mae eto yn defnyddio'r lliwiau mis hanes pobl Dduon. Felly mae'n gosod y naws na I ni reit ar ddechrau ein dyluniad. Reit, nôl i'r porwr te, I ni gael mynd ymlaen. Iawn. Dyma ni ar y porwr. A I ni yn mynd I ychwanegu te, mae eisiau ni gael map o cyfandir Africa, cyfandir yr Affrig. Felly o dan eiconau eto, dwi'n mynd I chwilio am Africa. Iawn. A dwi eisiau hwn, yr un solet yma. Iawn, yr un solet yma. Dwi'n meddwl bod mwy nag un I gael. Oes, mae hwn I gael hefyd. Mae'r siap wedi symleiddio chydig. Bydd yn licio hwnna. Felly yna I ddefnyddio hwnna. Iawn, a mae hwn I gael hefyd. Iawn, felly mae mwy nag un dewis gyda chi os newch chi sgrolio lawr. Ond I ni moyn map o gyfandir yr Affrig. Fi'n meddwl, fi'n newydd weld bod fi wedi cael e-bost wrth rhywun. Dych chi'n cael gweld pwy sy'n ma. Odyn, ni wedi cael e-bost. Bore da. Pwy sy'n ma? Mae Ros Helig yma. Wel, bore da I chi. Bore da, ffrindiau o Ysgol Ros Helig. A diolch I Miss Houghton am ddanfon y neges I fi. Siwmai, siwr I chi fyna. Chi wedi cael gêm bwysig o bêl droed bore yma. Iawn, na fe, a diolch byth am recordiad. Ie, wir. Iawn, wel, croeso mawr I chi, ffrindiau o Ysgol Ros Helig. A diolch Miss Houghton am ddanfon y neges mewn. A cofiwch, danfonwch eich negeseuon mewn. Rhowch wybod I ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Right, dyma ni te. Felly mae da fi yr map yma o gyfandir Affrig. Nawr, fi moyn hwn I fod yn eitha mawr fan hyn. Iawn. A I ni hefyd yn moyn ail ddefnyddio un o liwiau mis hanes pobl Dduon. Nawr, chi'n gweld fyna, mae wedi'n barod yn automatic wedi defnyddio un o'r lliwiau sydd fi'n barod, mae wedi defnyddio'r gwyrdd. Felly am y tro, chi'n meddwl beth, fi'n thapus hwnna, na I adael hwnna I fod fel yna, dwi'n meddwl. Iawn. Right, nawr te, dewch I ni gael mynd draw i'r iPad I wneud yr un peth te, I gael map o gyfandir Africa, gyfandir yr Affrig. Felly, eto dan yr eiconau, dwi'n chwilio tro hyn am Africa. Ac yn dewis pa bynnag un dwi eisiau, na I ddewis un gwahanol. A chi weld tro yma, mae'n defnyddio lliw sydd da fi'n barod, sy'n ddefnyddiol iawn. Diolch yn fawr, Adobe Express, am hwnna. Ond os ych chi moyn newid eich lliw, allwch chi wneud hynny gan glicio ar y chwith fyna le mae'n gweud llenwi ac ychwanegu pa bynnag liw chi eisiau. Reit, no. Dewch I ni gael rhoi te ein ffaith gyntaf nôl i'r porwr. Iawn te. Nawr, ein ffaith gyntaf, os ai draw i'r dudalen heriau, yw, sgrolio lawr, ystyr Mansa yw ymerawdwr neu swltan brenin mawr. Mansa Musa oedd yn reoli dros ymerodraeth Mali
yr ymerodraeth fwyaf yn hanes gorllewin yr Affrig. Iawn, a mae'r cyfandir Affrica, yr holl wledydd sy'n gwneud cyfandir Affrica, yn enfawr, wrth gwrs, os ych chi'n edrych ar fap o'r byd, a roedd ymerodraeth Mali ar y pryd, llawer y fwy na gwlad, mae Mali dal yn wlad yng nghyfandir Affrig, ond roedd yr ymerodraeth yma nôl yng nghyfnod 1300 i tua 1700, llawer yn fwy na beth yw maint gwlad Mali nawr. Reit, dewch i ni gael copïo yr ffaith yma te. Mewn, felly dwi'n llusgo dros y ffaith yma yn y dudalen heriau, a nawr dwi'n mynd i wasgu Ctrl-C ar y bysellfwrdd i gopïo'r testyn yna, Ctrl-C. Nôl i Adobe Express, a dewch i ni gael ychwanegu blwch testyn. Felly dwi'n mynd i glicio ar testyn. Ychwanegwch eich testyn fan hyn. A wedyn Ctrl-V i lido hwnna mewn. Right. Nawr. Mae hwnna'n yn anodd i ddarllen ar hyn o bryd, wedi os mae e'n ddi dros y D, fel yna. Felly dwi'n mynd i ychwanegu siap fel cefndir i'r blwch testyn yma. Ychwanegu siap fel cefndir i'r blwch testyn. Felly sgrolio lawr, a chi'n gweld fe welwch chi fan hyn, siap. Clicio fyna, a mae'n ychwanegu'r siap yna i'r gefn y testyn, sy'n helpu fe i fod yn rwyddach i ddarllen. Nawr, mae e dewis jyst yr un cyntaf yma, fan hyn, y siap sylfaenol cyntaf yma. Allwch chi fynd trwy'r wahanol siapiau. Chi'n gweld yma mwy i gael hefyd, i weld pa un i chi moyn. Mae rai ohonyn nhw'n yn enfawr, enghraifft hwnna. Dwi'n ddim yn mynd i fod yn gret, dwi'n mynd i fod gymryd gormod o le. Mae rai ohonyn nhw jyst yn fframio o amgylch y testyn, a dwi'n ddim yn mynd i helpu ni chwaith. Felly, dywyswch un i chi meddwl sydd yn mynd i'ch helpu chi i weld y testyn, heb bod efallai yn cuddio gormod o beth sy'n mynd mlaen yn y cefndir. Enghraifft mae hwnna. Dros ben llestri, yn dweud. Iawn? Felly, dywyswch chi un o'r siapiau yma, sydd yn neud synwyr i chi. Right. Nawr hefyd, unwaith chi wedi dewis y siap, allwch chi glicio eto ar y siap i ddewis lliw. Wel, mae'n neud synwyr fan hyn bod ni'n dewis felly un o liwiau mis hanes Pobl Dduon. Felly, dwi'n mynd i newid i'r un lliw melyn golau yna sydd da fi ar un o'r splats paint ar waelod y dudalen. Nawr, dwi'n mynd i fynd nôl mas o'r siap wedyn, clicio sianol fan hyn, a mae eisiau dewis ffont arall. Felly, rhywbeth falle un o'r ffontiau argymhellyr, eisiau dewis ffont sydd yn ddiddorol, ond sydd hefyd yn glir ac yn hawdd i'w ddarllen. Iawn, felly edrychwch ar y ffontiau yma. Dwi'n hoffi sgrolio yn eitha cyflym drwy'r ffontiau a gweld pa ffont sydd yn dal yn sylwi oherwydd bod e'n glir ac yn ffont diddorol. Iawn, mae sgrolio'n gyflym yn helpu chi felly i ddewis ffont clir ond sydd yn dal y sylw. Hwna'r enghraifft, dwi'n licio hwnna. Right. Iawn, dyna'r ffaith gyntaf yn ei le. O ran maint y ffont, dwi'n eitha hapus dy hwnna. Allai ddefnyddio'r ddolen hir yma ar yr ochr hefyd i wthio siap y bocs i wahanol linellau. Dwi'n mynd i wneud hwnna a gadael fan am nawr, a dewch i ni gael mynd draw i'r iPad i wneud yr un peth te. Copio'r testyn, mewn i flwch testyn yn Express, a rhoi siap yn y cefndir, dewis lliw i'r siap a ffont addas. Iawn te, draw i'r iPad. Ble mae fy llygodau ni? Right, dyma ni fi ar yr iPad. Iawn te. Nawr, rydyn ni symud nôl draw i Chrome, ble mae'r dudalen heriau ar agor. Dyma hi. Sgrolio lawr. A dwi'n mynd i wneud copi o'r testyn yma. Dyna ni. Copi. Nôl draw fi te i Express. A dwi'n mynd i wasgu testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn. A mewn hyn, dwi jyst yn mynd i ddala mis i lawr. Wps.
So angen fi ddileu hwn gynta. Creu bore. Delay. Tap, tap. Ydy hwn yn mynd i lido? Dechrau fi gael just dechrau teipo. Mansa. Oops. Mansa. Right. Wel, dwi'n neud tap, tap. Na fi trial just glido. O, can ni? Yeah, right. Glido, allow, paste. Right, dyna ni. Right, mae'n bihafio. Mae'n bihafio. Right, Mae'r testyn na, wel, mae hwnna'n wyn, dwi'n ddim yn helpu fi lot, ydw e. Felly, dwi'n mynd i ychwanegu'r siap yn gyntaf. Siap. Iawn. A pa siap ai am fan hyn? Lle yna i fynd am... lle am y D y tro yma. Llenwi'r siap, newid llenwi'r siap i fod yn ddi. Ia, mae hwnna'n gweithio. Dewis siap. Dewis pa bynnag siap i chi moyn. Iawn. Ac yna mae eisiau ni edrych ar y ffont, achos dwi'n mynd hoffi'r ffont yma. Chi nôl mas o'r siap, mynd i'r ffontiau argymhellir, gweld y cyfan, a to fi'n sgrolio. Mae sgrolio'n weddol gyflym yn helpu fi, chymo, mae un y ddau rhain yn anodd iawn i'w darllen, ydyn nhw? Anodd iawn i'w darllen. Chi'n neud yn siŵr bod chi'n dewis un sydd yn glir. Hwna'n glir, ydy. Iawn. Mae hwnna'n gweithio yn neis. Haffi hwnna. Right. Nawr blwch testyn cyntaf wedi wneud. Dewch i ni gael symud ymlaen te ar y porwr. Credu bod fi wedi cael neges arall trwyddo. Ydw, dwi'n meddwl bod fi. O, siomai. Ni wedi cael e-bost wrth. Bore da o Ysgol Llanbryn Mair bore yma. Mae blwyddyn 4, 5 a 6 yma. Mwynhau. Rydym yma, ac yn mwynhau ar fore oer yn y canolbarth. Ie, ydy, chymod beth, mae wedi oeri yn dwi. Mae wedi oeri yn ei sylwi na dros y penwythnos, mae wir wedi oeri. Ydy, lan yn y canolbarth yna. Croeso i chi ffrindiau o Ysgol Llanbryn Mair. Cwtrwch mewn nawr, gobeithio bod y gres arno yn y dosbarth gyda chi i ni gael sesiwn ar y sgiliau digidol a mwynhau. Right, diolch am eich neges chi. Pwy sta fi fyna? Nichols. Sa'n siŵr os taw Mr. neu Miss sydd dan i fyna. Ond diolch yn fawr i chi am ddanfod eich neges. Right, iawn. Fi nôl ar y porwr. Ydw, dyma fi nôl ar y porwr. I ni gael symud ymlaen de. Nes i fynd i'r iPad de. Gwedwch, sa'n siŵr, sa'n cofio nawr. Nes i fynd i'r iPad? Dwi'n meddwl bod fi wedi. O, dyma fi wedi wneud ar yr iPad typini. Dyma fe fan hyn. Right. Nôl y porwr. Beth yn ni'n neud nesaf? Wel, fi'n credu bod angen i ni i ddangos ble oedd ymerodraeth Mali. Ie, mae eisiau ni ddangos ble oedd ymerodraeth Mali. Nawr, i wneud hynny, dwi'n mynd i fynd nôl i'r elfennau, i'r eiconau, a beth am chwilio am rhywbeth fel circle. Nawr, os ydych chi'n chwilio am circle yn yr eiconau, allwch chi chwilio circle yn y siapau wrth gwrs, achos siap yw cylch. Ynddo fe? Wel ia, wrth gwrs, mae'n rhaid. So, allech chi gydio mewn cylch o'r siapiau, ond dwi'n meddwl rhywbeth falle chydig bach fwy garw, chydig bach fwy aniben. Felly dwi'n chwilio am circle mewn yn yr eiconau. A chi'n gweld, mae rhain yn siapau cylch a siapau crwn chydig mwy artistig falle. O, dyma ni, rhywbeth fel hyn dwi'n licio. Chi'n gweld, fel rhywun jyst wedi gwneud rhyw scribl fach ar y map i ddangos ble oedd ymerodraeth Mali. Hwn hefyd, dwi'n licio hwnna. Felly mewn â fe, nawr, roedd ymerodraeth Mali, dyma ni, yn y cornel yma fan hyn. Iawn, os i ni'n edrych ar fap o cyfandir Affrica, roedd e yn dechrau ar y môr draw fan hyn, reit yn y gorllewin, a roedd e'n mynd mewn hanner ffordd ar draws y cyfandir. Rhyw 500,000 o filltiroedd sgwar. 500,000 o filltiroedd sgwar o faint. A dyna ni tua y maint yna. Nawr, dwi'n mynd i newid lliw y siap yma nawr i fod yn un o liwiau eto, un o liwiau mis hanes Pobl Dduon. Felly, allech chi fynd am eich coch, fel yna, neu gwyrdd, wel, so'r gwyrdd yn mynd neis yn fan hyn, achos dyna liw y map, a bydd y siap yna anweledig. Neu'r melyn eto, ie.
Neu allech chi wrth gwrs ddefnyddio di, sef yr lliw'r cefndir ar hwn. Felly defnyddiwch un o liwiau mis hanes pobl ddion. Dwi'n meddwl na i fynd am y coch. Ie. A hefyd, dwi'n mynd i roi saith arrow yn pwyntio mewn o'r ffaith i fewn i ganol y siap yma. Felly eto yn yr eiconau, dwi'n mynd i chwilio am arrow. Dyna ni. A dwi eisiau un sy'n yn troi i fewn. Felly, pa un dwi'n mynd i fynd am, gwedwch. Pa un a i am. Sawl un fan hyn sydd yn neis. Dwi'n meddwl bod yn edrych felly bod rhywun wedi gwneud e llaw. Hwn, yn neis. Nawr, mae hwn yn gred, ond mae e'n gwynebu'r ffordd anghywir. Dwi eisiau bod e'n dechrau gyda'r testyn ac yn cyrlio i fewn. A dyw troi e ddim yn helpu. Allen ni gael e mynd o'r gweilod, sbo. Allen ni wneud hwnna. Gallen. A chi'n gwybod beth, allen ni mynd na bydd ddau. Ond os i chi moyn bod e'n mynd o'r top, allwch chi ddefnyddio y botymau flip. Fan hyn, chi'n gweld? Flip. A flipio fe. Fel bod e yn mynd i'r cyfeiriad chi eisiau. Wel, nawr bod fi wedi gwneud e, man y fi adlefel yna, na fe. Nawr, ar gyfer lliw yr saith, chi'n gwybod beth, fi'n mynd i ddefnyddio'r un lliw ar melyn sydd fi ar gefndir yr blwch testyn. Fel bod yn edrych fel bod yr saith yma yn tyfu allan o'r testyn. Felly dwi'n mynd i newid y lliw llenwi fan hyn ar chwith i'r melyn yna sydd â fi. Hwnnw fe, ie, dyna fe. Hyfryd, iawn, gret. Mae hwnna wir yn dangos maint ymerodraeth malu fyna. Rhaid, draw i'r iPad te, i wneud yr un peth. A dwi'n meddwl, odyn, dyma ni. Siwmai, mae Miss Owen yn gweud siwmai, bore da o ddosbarthiadau blwyddyn 5 a 6 yn Ysgol Gymraeg Llangenech. Croeso i chi, Miss Owen, a croeso i chi ffrindiau o flwyddyn 5 a 6 yn Ysgol Gymraeg Llangenech. A diolch yn fawr i chi am eich neges, a diolch am ymuno yn y sesiwn bore yma. Reit, iawn, ar yr iPad, dewch i ni gael neidio draw. A dwi'n mynd i chwilio'r un peth, felly'r peth cyntaf, os chi'n cofio nes i oedd mynd i'r elfennau, ac o dan eiconau, nes i chwilio am circle. Cofiwch, allech chi ddefnyddio cylch arferol o'r siapiau, ond dwi'n hoffi rai mwy artistig yma sydd ni yn yr eiconau. Felly dwi'n mynd i gydio mewn un o'r dyma ni, yr hirgrwn yma, yr ofal yma. Dyna fe, tua fyna oedd ymerodraeth malu, na fe. A pa liw dwi eisiau siap yma i fod? Wel, un o liwiau mis hanes pobl ddion, llai am y gwyrdd y tro yma, na fe. A nawr dwi eisiau saith arrow. Felly eto dan yr eiconau, dwi'n chwilio am arrow. Chwilio. Pa un dwi eisiau? Na i fynd am hwn. A dwi eisiau liw yr saith yma i fod... Reit, mae e'n goch, na pan dwi'n mynd gweld e. Mae'r un lliw a map cyfandir Africa. Dwi eisiau'r saith yma i fod yn ddir, un lliw ar blwch testyn. A nawr allai roi hwnna yn ei le. Dyna ni. O, mae hwnna'n gweithio neis, yn dwi? Hyfryd. Iawn. Mlaen te i'r ffaith nesaf. Felly nôl â fi i'r porwr. Dyma fi ar y porwr. Beth yw'n ffaith nesaf ni te am y person anhygoel yma, Mansa Musa? Wel, Mansa Musa yw'r person mwyaf cyfoethog erioed. Roedd ei gyfoeth yn cyfateb i 400 biliwn o ddoleri heddiw. Mae hwnna dwywaith cymaint a Jeff Bezos, perchenog Amazon, a fe yw'r person cyfoethocaf ar hyn o bryd. Felly, petai Mansa Musa yn fyw heddi, bydde da fe ddwywaith cymaint o gyfoeth a Jeff Bezos, sef y person mwyaf cyfoethog yn y byd. Daeth y cyfoeth yma werthu air a halen. Roedd lot o halen i gael yn ymerodraeth malu. Felly oedd na gloddio am halen yn digwydd, a hefyd roedd na gloddio am air yn digwydd.
nawr i ni'n meddwl am halen, wel mae halen yn rad i brynu, ond nôl yn yr adeg hynny, roedd halen yn rhywbeth, roedd pawb y moyn, a dde'n eitha anodd cael gafel yn fe, felly roedd halen yn ddrud. Iawn? Roedd milwyr rhifau yn cael eu talu yn rhannol mewn halen. Sef, ffaith y dydd i chi, mae'r gair salary, cyflog, salary, yn dod o'r Rhufeinig, a mae'n golygu sal yn meddwl halen, achos nhw'n cael eu talu yn rhannol mewn halen. Halen yn werthfawr iawn nôl yn y canol oesoedd. Right, felly dyma'r ffaith nesaf te, bod Mansa Musa'n gyfoethog iawn. Felly copio hwnna, a dwi'n mynd i ddod mewn. Nawr, allan i ddechrau to gyda blwch testun, ond beth am ddyblygu'r un yma, achos dwi eisiau'r ffont, dwi eisiau'r siap, dwi eisiau'r lliw, felly beth am ddyblygu'r blwch testun yma, gan glicio ar fe, mynd i'r 3 dot, dyblygu, a nawr allai just ddewis y testun yma, dileia, a wedyn control fi, gludo'r testun newydd i mewn, a dyma'n ffaith ni mewn fan hyn. Dewch i ni gael gosod hwnna yn rhywle arall. Iawn. Nawr, wel, fel ni'n mynd i ddangos cyfoeth Mansa Musa. Wel, allwn ni fynd i'r elfennau eto, a beth am chwilio yn yr eiconau am gold. Yn y eiconau am gold. Iawn, dyma ni. Allan ni fod yn defnyddio un o'r ein, y bariau air yma. Ie, hwnna'n bosib yn dweud. Beth am rich? Ie, lle chi ddod mewn a hwnna, nawr dim doleri oedd yn cael ei defnyddio yn yr adeg hynny, ond bydde fe'n bendant yn dangos. Neu beth am treasure? O, nawr te, cist yn llawn air, mae hwnna'n edrych yn gret, yn dweud? Treasure. Lle chi'n neud hwnna? Beth am salt? Beth gewn ni? Lle chi fod yn rhoi dangos halen, fod yn cael ei gyfoeth halen ac air. Dwi'n mynd i fynd am... neu allech chi roi king mewn hefyd, a bod ni'n cael y coron. Crown, falle? Crown. Rhyw goron air, mae'n mynd i ddangos cyfoeth, yn dweud? Ydy. Dwi'n mynd i fynd nôl i'r treasure na, dwi'n meddwl. Ond dywyswch chi beth i chi meddwl sydd yn edrych orau, ac yn cynrychioli cyfoeth Mansa Musa. Iawn, mewn o fe. Nawr, tro yma, dwi'n mynd i roi hwn, dyma ni, rhywle fel hyn. Dwi'n mynd i ddewis pa liw ai am hwn. Chi'n bod beth, dwi'n mynd i fynd am y coch eto, dwi'n credu. Dwi'n mynd i fynd am y coch. Ie, mae hwnna'n gweithio neis. A dwi eto wedyn yn mynd i fynd am y 7 felen yma. Chi'n bod beth, dwi'n mynd i ddyblygu hon. Clicio ar y 7, yr arrow yma. Dewis dyblygu. A nawr allai gylch droi'r 7 yna o amgylch. Roi ddi yn ei lle. Fel yna. Nawr, chi'n sylwi bod y 7 tu ôl i'r cist. Felly, mae eisiau i fi lusgo'r 7 yma yn y stac heinau i fyny i'r dop y stac heinau. Dyna ni, fel bod fi'n gweld hi'n glir. Nawr te, falle allai wthio'r testyn yma mewn tyma bach. Falle gallu 7 yma i fod ychydig yn llai. Arbrofwch nawr gyda le ma'ch 7 a'ch testyn chi'n edrych orau. Dyn ni'n moyn cuddio siap cyfandir raffreg yn ormodol, chwaith. Felly, newch yn siŵr bod chi ddim yn cuddio'r map yn ormodol. Nawr, hefyd, chi weld, mae cwt y 7, mae cynffon y 7 yn cuddio beth o'r testyn fan hyn. Felly, mae angen i'r 7 i'r testyn yma i ddod reit i'r top. Dyna ni. Iawn, perffaith. Reit, draw i'r iPad te i gael wneud yr un peth. Draw i'r iPad i wneud yr un peth. Iawn, dyblygu'r blwch testyn yma. 3 dot, dyblygu. Iawn, a nawr ai draw i Chrome,
A dwi'n mynd i ddewis yr bloc o destun yma. Mae hwnna'n gallu bod ychydig o ffidl ar yr iPad weithiau, fi'n siŵr chi wedi sylwi. Mae bron yn ymosib weithiau ar yr iPad. Hei, iPad, dir ymlaen. Dir ymlaen ar iPad. Cael biafio. Ie, felly ar yr iPad, mae rhaid chi ddal eich bus i lawr a dych chi'n gweld. Dal eich bus i lawr a sgrolio draws. Dyma ni. Right, dyma ni. Okay. A dwi'n mynd i gopio hwnna. Copi. Nôl draw i Express. Tap tap mewn fan hyn. Dewis y testyn yma i gyd. A nawr dwi'n mynd i'r 3 dot glido. Allow paste. Dyna ni. Right, mae'n biafio nawr. Iawn, a dewch i ni gael gosod hwnna yn ei le, a wedyn dwi'n mynd i'r efennau, chwilio am crown tro yma. Crown. Iawn, a mewn ar goron. Oops. Symud y goron draw. Dwi'n meddwl bod y goron yn gweithio'n iawn yn ddi fyna, a dwi'n mynd i fynd i'r 7, dyblygu'r 7. Troi o amgylch, falle wneud flip. Flip ar hwn. Ie, flip bach ar hwnna. Dod lawr y maint y 7. A dyna ni. Dwi wedi dal lan ar yr iPad. Iawn, nôl i'r porwr i ni gael symud ymlaen. Right, nawr. Ar gyfer gweddill hwn nawr, fi'n meddwl na i jyst sefyll ar y porwr, achos mae'r un broses yn dweud nôl ymlaen. Fel bod ni'n dod i ben ar weithgaredd gyntaf yn yr 10 munud bach nesaf nawr. Right, nawr, be dwi eisiau gwneud nesaf yw dod mewn â ffaith arall. Dim rhaid i chi ddefnyddio'r holl ffeithiau wrth gwrs, dim rhaid i chi ddefnyddio'r 4 ffaith sydd dan ni fan hyn. Iawn, lle chi jyst stopio ar ôl 2 neu 3 os chi eisiau. Right, wel, roedd, mae N ar goll fan hyn, ffyddlon. Fel Muslim ffyddlon, aeth Mansa Musa ar ber yr undod i Mecca 1324. Teithiodd yn filoedd o filltiroedd gyda 60,000 o bobl, 21,000 kilogram o air, 100 o eliffantod ac 80 camel. Iawn? A Mecca, wrth gwrs, yn bell i ffwrdd o orllewin yr Affrig. Right, mor bell, dwi wedi mynd o'r ar un map ni o gyfandir Affrica, achos mae draw yn y dwyrain canol. Right, dwi'n copio'r testyn na de, bydd eisiau fi roi N mewn yna, ffyddlon, sori yna, bydd eisiau chi ni gyd i roi N mewn yna. Right, a nawr dwi'n mynd i ddyblygu blwch testyn, dewis, 3 dot, dyblygu, nawr te. A dewch i ni gael dewis y testyn yma i gyd, delay, Control V, glido hwnna mewn. Right, nawr, cofiwch na, mae eisiau chi roi eich N mewn fan hyn yn y gair ffyddlon. Dyna ni. Nawr, mae lan i chi beth i chi wneud fan hyn, ond mae Mecca, os ydyn ni'n edrych ar gyfandir yr Affrig, y cornel top o'ch dde fan hyn yw'r aifft, a draw fan hyn yn y bwlch, dyma le mae'r dwyrain canol. Iawn? Felly mae Mecca tua fan hyn. Iawn? Os chi'n edrych ar siap gyfandir yr Affrig, yr cornel bach yma fan hyn, mae'r Mecca lan just uwch ben y cornel yna. Iawn? Felly bydde fe'n neud synwyr bod bod ni'n pwynt dangos, chymod, ble mae lleoliad Mecca. Nawr, fel wedi si, mae tua fan hyn. Nawr, fel i chi'n mynd i ddangos pwy siap i chi'n mynd i roi fan hyn? Wel, allech chi, chymod beth, fi wedi gwirio, mae na eicon ar gyfer Mecca yma. Iawn, dyma ni. Dyma le mae'r Muslemiaid yn mynd i addoli ym Mecca, garreg fawr. Felly allech chi ddod mewn o hwnna, neu wrth gwrs allech chi sôn am y ffaith bod nhw wedi teithio gyda 100 o eliffantod, felly allech chi roi eliffant mewn fan hyn, neu gamel,
Felly, dewch i fi gael, na i ddod mewn â elephant, dwi'n meddwl. A dwi'n mynd i flipio'r elephant a just rhoi... Dyna ni. Just rhoi pen yr elephant fyna. Gret. Neu, allan ni flipio fe ffordd arall a bod e tu ôl i gyfandir Affrica. Allan ni wneud hwnna. Fel na. Ia, hwnna'n ddiddorol, ynddo e? Nawr de, lliw. Nawr, fi eitha licio bod hwnna'n toddi mewn i'r blwch testyn na. Allan ni newid yr elephant i fod yn goch, allan ni. Ond, chymod be, fi eitha licio bod hwnna a'r blwch testyn hyn yn toddi iddi gilydd. Hwnna'n effeithiol. Felly fi'n i adael hwnna fel ma fe. A felly be na i wneud yw newid lliw cefndir y blwch testyn yma. Felly i'r gwyrdd y tro yma. Felly, na i ddewis y blwch testyn, sgrolio lawr i sharp, a newid lliw y llenwad. Felly, dim rhaid i chi ddefnyddio'r un lliw llenwad bob tro, ond mae yn wneud synnwyr bod ni'n cadw at yr un set o liwiau, sef lliwiau mis hanes pobl Dduon, wrth gwrs. Reit e. Nawr, y saith, wel, ar gyfer y saith yma, dwi'n mynd i gael saith werdd ten, dwi'n gwy. Felly, dewch i fi gael dyblygu'r saith yma, newid lliw y saith i fod yn wyrdd. Dyna ni. A nawr dwi eisiau bod hwn yn pwyntio i'r elephant. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i wneud fwy synnwyr bod fi'n flipio'r saith, ydy. Hwnna'n gweithio'n gret fel yna. Eto mae cynffon yr saith, y linell, yn cuddio'r testyn. Felly mae eisiau fi'n neud siŵr bod y blwch testyn yma reit ar y top. Dewis hwnna, llusgo i'r top, a dyna ni, dyna'r ffaith yna wedi wneud. Gwych. Right. Wel, mae'n ffeithlyn dod mlaen yn wych yn dweud. Nawr, os chi'n dechrau meddwl, mae yna gorneli gwag gyda fi. Bydwch yn ffoeni, ffrindiau. Cofiwch am y splats yma, wnaethon ni ddefnyddio ar y dechrau. Byddwn ni wastad yn llenwi unrhyw gornel bach gwag, os ni'n twmlo bod y cornel bach na'n edrych yn lletwydd, a llewn ni lenwi fe gyda splat lliw arall. A mae eisiau ni gael, wrth gwrs, teitl. Dyn ni ddim wedi rhoi teitl Mansa Musa unrhyw le eto. A mae'r enw na'n bwysig hefyd. Right, ffaith ola te, sef bod Mansa Musa wedi sefydlu canolfan ddysgu yn Timbuktu, dinas Timbuktu. Fi'n siŵr, chi wedi clywed y gair na, Timbuktu. Fi wedi clywed, sa'n gwybod pam fi wedi clywed y gair na erioed. Heb wybod yn iawn ble mae fe. Mae Timbuktu oedd e'n ddinas pwysig yn ymerodraeth Mali. Mae dal yng Ngwlad Mali nawr. Ond nôl yn adeg Mansa Musa, roedd e'n le pwysig iawn oherwydd roedd yna lwyth o ysgolion a mathau o prifysgolion wedi cael eu sefydlu yna, gan Mansa Musa ei hun. A nath e hefyd adeiladu, wel, fi'n siŵr oedd e ddim yn adeiladu fe, nath e orchymyn bod llyfrgelloedd, archifiau a mosgiau yn cael eu adeiladu yn Timbuktu, fel bod e'n dod yn rhyw fath o ganolfan pwysig i gyfandir Affrig i gyd i bobl i fynd ar gyfer dysgeidiaeth a dysgu a fel bod pobl yn dod yn fwy craff a chlyfar. Felly, dwi'n mynd i gopio'r testyn yna. Nawr, ble mae Timbuktu? Hwna'n gwestiwn da. Mae Timbuktu, wel, wrth gwrs, mewn yn ymerodraeth Mali fan hyn, a mae e draw yn y cornel ochr dde fan hyn. Iawn? Draw fan hyn. Felly, yn yr cylch na sda fi, mae e ar ochr dde y cylch, mae e. Right. Nawr, blwch testyn sy'n siarad ni. Na i fynd am blwch testyn pa liw? Na i fynd am un gwyrdd arall, dwi'n meddwl. Na. Felly ddim tro ma. Felly ddim. Na i ddechrau dau melyn. I weld. Mae'r ffaith yma'n mynd i ddod lawr fan hyn. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Sefydlo ganolfan ddysgu'n Timbuktu. Dwi'n mynd i symud o'n lam yn hyn. Chymod beth, fydd yn licio hwnna fan hyn. Falle bod eisiau fi symud yr saith yma.
Ie, dyna ni. Mae eisiau symud pethau o amgylch ychydig. Ie, gred. A to, mae eisiau'r blwch testyn yma ddod ymlaen hefyd. Iawn. Peidwch â bod ofn symud eich pethau chi wedi gosod yn barod o amgylch. Os oes angen symud pethau o amgylch, mae angen symud o amgylch. Right, Timbuktu. Nawr, mae Timbuktu fan hyn. Fan hyn. Fel ni'n mynd i ddangos lleoliad Timbuktu? Wel, allech chi ddefnyddio yn yr eiconau, allech chi chwilio am rhywbeth fel sgŵn. Iawn. Neu mosg. Cyw i gwpan yn Saesneg. Mosg. Dyna ni, mae hwnna'n un da, ynddo fe? Neu allech chi just roi pin. Chymod fel mae pobl yn rhoi pin ar fap. Mae hwnna'n ffordd da o ddangos ble mae Timbuktu hefyd yw rhoi pin ar y map. Iawn? Lan i chi. Chymod be, o'n i'n hoffi'r un mosg na. Dwi'n mynd i chwilio am mosg am yr un cyntaf yma, dwi'n meddwl yn berffaith. Chi dwi'n dod mewn o hwnna, a'i roi fe yn fras yn lleoliad Timbuktu. Chi tua fan hyn. Lliw y mosg. Falle na i fynd am goch eto fel y cylch yma. Felly na i fynd i'r llenwad, dewis lliw coch. Dyna ni. A nawr na gyd sy'n eisiau fi wneud yw dangos lleoliad Timbuktu gyda'r saith. Felly na i eto ddyblygu un o'r seithau melyn yma a dod â hwnna o'r blwch testyn i ddangos lleoliad Timbuktu fan'na. O, hwnna'n gweithio'n wych, yn dweud? Yn hapus iawn o hwnna. Hapus iawn gyda hwnna. Ie, mae hwnna'n gred. Right, nawr te. Mae eisiau ni te i orffen ein dyluniad gyda'r teitl Mansa Musa. A byddwn ni wedi gorffen effeithlon. Right te, Mansa Musa. Testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i deipio Mansa Musa. Mewn hwnna. Iawn. Right, lawr o fe. A dwi'n mynd i roi fe reit lawr y gweilo fan hyn dros y siapau yma sydd â fi. Nawr, os oes lle gyda chi rhywle arall, croeso chi roi hwn ble bynnag chi moyn. Ond i fi, mae hwnna'n neud synwyr bod efo yna. Ydw i'n hoffi'r ffont yma? Ie, dim os ydw i'r ffont yma. Mae'r ffont yma'n gweithio'n eitha da. Ond mae croeso i chi chwilio am ffont arall os ych chi moyn ar gyfer eich teitl. Nawr, be fi'n ei wneud yw defnyddio eto lliwiau mis hanes pobl Dduon ar y testyn. Felly mae'r llenwad y fi yn ddi, beth bynnag, a chi'n meddwl, na i drial hwnna fel na am nawr, hwnna'n iawn, dwi'n meddwl. Dewch chi gael rhoi amlinell arno fe, felly llusgo'r trwch amlinell reit lan. Rai pa liw na i fynd am ar gyfer yr amlinell? Wel, beth am, beth ai fynd? Felly ai am y gwyrdd. Amlinell a dewis y gwyrdd. A beth dwi'n hoffi hwnna yw bod e'n amlinell draw fan hyn, ond draw fan hyn mae fel sef e'n toddi mewn i'r siap yna, dwi'n dweud, yn gweithio'n wych. Right, allwch chi hefyd os chi moyn ychwanegu cysgod. Cysgod. A gyda'ch cysgod, beth am mynd am un o'r lliwiau eraill, falle ai am yr cwch, fan hyn. Ie, a mae yna wahanol gysgodion, chi'n gweld? Mae yna wahanol fathau o gysgodion yma. Dwi'n hoffi'r un cryf, mae hwnna'n gweithio'n dda. Ydy, felly dwi'n hoffi iawn o fel, mae'r cysgod yna, dyn ni ddim yn gweld draw fan hyn dros y coch, ond ni'n gweld dros y gwyrdd, ond wedyn mae'r amlinell werdd, dyn ni ddim yn gweld ar y gwyrdd, ond ni'n yn gweld ar y coch. Dwi'n meddwl bod yr effaith yna yn un clyfar, dwi'n hoff o hwnna. Cool. Right, iawn. Right, fi wedi gorffen, fi wedi benni, wedi gorffen. Nawr, os ych chi'n teimlo bod na fylchau gyda chi, sydd ddim angen. A cofiwch nawr, mae hwn yn gyfle, allan ni felly symud y blwch testyn hyn draw fan hyn. Mae hwn yn amser i chi nawr i weithio ar eich bylchau, os ych chi moyn rhoi chydig fwy o le i bethau, allwch chi symud pethau o amgylch nawr. Iawn. Allwch ni wneud chydig o fireinio, ni'n gael hwn, mireinio. Iawn. Just gwirio bod ni'n hapus gyda'r lleoliadau i bopeth. Bod popeth yn ei le, lle i bopeth yn ei le, fel mae'r hen ddywediad yn dweud. Os chi'n teimlo bod yna fwlch yn ormodol chi, wel allech chi wrth gwrs dewis un o'ch siapiau cefndirol, dyblygu hwnna.
a llusgo fe i ddile a llenwi'r bylch yna. Ond chi'n meddwl beth, dwi'n meddwl bod angen yna i. Dwi'n meddwl bod e'n ddigon prysur fel mae e fel yna. Ydy. Yn hapus gyda hwnna, fy 4 ffaith am Mansa Musa, map cyfandir Affrica yn amlwg fyna, dangos ymerodraeth Mali, dangos lleoliad Timbuktu, mae'r eliffant yn gweithio'n wych, y trysor, a mae lliwiau mis hanes pobl Dduon gweithio'n hyfryd. Gobeithio bod eich dyluniadau chi gyd yn edrych yn hollol wahanol iddi gilydd a bod chi wedi dewis cyfuniad gwahanol o'r lliwiau yma. A fydden ni'n dwlu gweld eich gwaith chi. Felly athrawon, os ych chi'n postio unrhyw beth i'r cyfryngau cymdeithasol, eich bod chi'n cymryd ran yn y sesiwn yma ar gyfer mis hanes pobl Dduon, yna please, bydden ni'n gwerthfawrogi bod chi'n tagio fi mewn bod fi chi gweld gwaith eich disgyblion chi, dwlu gweld gwaith y plant pan ych chi'n postio ar y cyfryngau cymdeithasol. Os chi'n gwneud hynny, tagiwch at Adobe Express, at Ysgol digidol, neu at Meredudd J, neu at Meredudd Jones, ble bynnag ych chi'n postio, dewch chi o hyd i fi, a fydden ni'n joio gweld eich gwaith chi. Os ych chi'n mynd i fod yn argraffu wrth gwrs, mae da chi'r botwm lawrlwytho fan hyn. Llwch chi lawrlwytho fe fel PNG os ych chi moyn rhoi fe mewn i'ch ffeiliau J2E falle, neu mewn i'ch Google Drive. Allwch chi lawrlwytho fel PDF i argraffu fan hyn os ych chi moyn argraffu fe. Neu os ych chi yn defnyddio Google Classroom, Microsoft Teams, allwch chi glicio rhannu a rhoi hwnna'n syth mewn ar yr aseiniad Google Classroom neu Microsoft Teams. Fyna, right, mae 20 munud ar ôl dyn ni ar y sesiwn. Mae'n amser i ni i fynd ymlaen i'r ail weithgaredd. Mae'n amser hefyd i fi atgoffa chi, wythnos yma, dydd Iau, nid fori, ond drennydd, mae da ni ddiwrnod barddoniaeth cenedlaethol. Felly mae yna sesiwn yma hanner 10, cofrestrwch am hwnna yn yr un ffordd eich chi wedi cofrestru gyfer y sesiwn yma, gan fynd i arweinwyr.express.com. Cymru. Wythnos nesa, mae wythnos nesa ni'n bysi, mae da ni hyfforddiant lefel 1 i staff, athrawon a holl staff ysgolion, unrhyw un sy'n moyn dilyn hyfforddiant lefel 1 trwy gyfrwng Gymraeg. Mae hwnna ar ôl ysgol dydd Llun am 4 y gloch. Cofrestrwch chi hwnna, athrawon, gan fynd i ace.express.cymru. Cofrestrwch chi hwnna fyna, athrawon, a unrhyw staff ysgolion sy'n eisiau dod. A wedyn di Mercher, mae da ni wers fyw diwrnod iechyd meddwl. Mae hwnna wastod yn sesiwn poblogaidd iawn. Felly cofrestrwch ar gyfer hwnna. Hanner awr 10, bore dydd Mercher nesa. Dim fori, wythnos i fori. Mae da ni ddiwrnod iechyd meddwl. A wedyn dydd Gwener nesa, wythnos i ddydd Gwener, mae hi'n ddiwrnod Llew Jones. Felly dewch ar gyfer sesiwn llawn hwyl ar gyfer diwrnod Llew Jones. Fyddwn ni yn dysgu am rai o'i arwyr o'r straeon ardderchog Llew Jones. Right. Felly ymunwch yn yr hwyl, llwyth o beth ymlaen wythnos hyn a wythnos nesa eto. Right, ymlaen yn ni i'r ail weithgaredd. Felly unwaith i chi yn barod symud i'r ail weithgaredd, ni glicio ar yr Icon Express sydd fan hyn yn y cornel top ochr chwith. Iawn, dyna ni. Right, be fi'n mynd i wneud nawr yw i ni'n mynd i fod yn creu brethyn centi. Nawr, mae brethyn centi yn dod o wlad Ghana sydd yn ngorllewin yr Affrig. Dim yn bell o Mali rwy'n fi, mae i'r de, mae ar yr arfordir de yna o hen ymerodraeth Mali. Right, nawr, ar gyfer hwn, mae angen i ni gael cynfas siap sgwar. Felly, dyn ni ddim yn mynd i ddefnyddio unrhyw un o'r teils yma sydd ar y dudalen cartre. Ni'n mynd i glicio ar y botwm plus yn y cornel top ochr chwith. Ac yna i ni yn mynd i ddefnyddio maint safonol sgwar. Gweld fyna? Arwydd plus, meintiau safonol sgwar. Right, nawr, beth sy'n arbennig am siapiau centi yw bod y siapiau yn rhai syml tu hwnt. Iawn? Felly pan ych chi'n creu yr un cyntaf, cadwch e'n syml. Iawn? Enghraifft, dwi jyst yn mynd i greu un gan ddefnyddio sgwariau. A ceisiwch greu rhywbeth sydd yn weddol gyfartal, bod e'n gymesur, symmetrical, bod e'n weddol gymesur. Right, yn gyntaf, gosodwch liw cefndir eich cynfas i unrhyw un o liwiau mis hanes pobl Dduon. Felly, clicio'r lliw'r cefndir fan hyn,
A chi'n gwybod beth yw nhw nawr? Di, coch, melyn y gwyrdd. Felly na I ddewis gwyrdd y tro yma. Iawn, dyna ni. Right, a nawr, dewch i ni gael ychwanegu siap. Felly dewch draw i'r elfennau a i'r siapiau, a beth am i ni just defnyddio sgwar. Sgwar. Dyna ni, clicio'r sgwar, a dyna fe wedi gosod y sgwar. Nawr, dewch i ni gael gosod lliw y sgwar yma i unrhyw un o liwiau mis hanes pobl Dduon. Felly, lle ni fynd am di, felly. Right, gret. Nawr te, yn syml, dyblygwch y siap yma nawr gan greu rhyw fath o batrwm cymesur. Iawn, felly dwi'n mynd i ddyblygu fe. A felly bod fi'n mynd i roi fe'n gorgyffwrdd, fel hyn, overlapo, yn gorgyffwrdd. Neu felly ddim, felly bod fi'n mynd i roi fe yn y cornel fan hyn. Dyblygu hwn eto. Chi jyst yn creu siap syml iawn. Nawr, sylwch bod eich chi'n pinc yn mynd i'ch helpu chi i gadw pethau yn gymesur. Iawn? Dyna ni, dwi'n gwneud hynny. Nawr, gallwn ni wneud yr un peth draw fan hyn, felly fan hyn. Ond, beth am ddefnyddio siap arall? Beth am ddefnyddio, felly, triongl tro yma? Felly, na I fynd lawr i triangles, dyma ni. Sgrolio draw. A pa siap triongl yma un? Mae lan i chi, iawn? Felly, na I fynd am yr un yma. Ys dim angen meddwl yn rhy galed am hwn, iawn? Ys dim eisiau chi i'ch meddwl, o, sa'n siŵr beth i wneud fan hyn, sa'n siŵr. Just gosodwch y siapiau a dywyswch y lliwiau mis hanes pobl Dduon. Felly na fynd am but days, dwi'n newid lliw y cefndir. Dim na beth o'n i moyn wneud o gwbl. Dad, dwi'n wneud, undo, mynd yn ôl. Right, nôl i'r gwyrdd. Right, newid lliw y siap, wrth gwrs, ar y chwith, le mae'n dweud llenwi fan hyn. Right, a dwi'n mynd i ddewis, na fynd am y coch gyda'r As dim ar rhaid i chi ddefnyddio pob un o'r lliwiau, allech chi just defnyddio 2 neu 3 lliw, as dim rhaid i chi ddefnyddio pob lliw. Right, na I ddyblygu hwnna. A dwi'n mynd i gylchdroi hwnna fel bod e'n ffitio fan hyn. A chi'n meddwl beth, am yr teilsen gyntaf ar gyfer y brethyn centi, fi'n hapus dy hwnna. Iawn, as dim rhaid i ni lenwi fe gyda pethau, fi'n hapus dy hwnna ma' hwnna'n iawn. Fi'n ddylego hwnna. Right. Nawr, enwi'r ffeil, felly brethyn centi yw hwn. Iawn, brethyn centi. Wel, brethyn, C-E-N-T-E, brethyn centi. Iawn, nawr, beth sy'n ni wneud nawr? Mae brethyn centi yn gweithio mewn, i chi'n creu teils, gwahanol teils, a wedyn ni'n ailadrodd y patrymau yna. Felly dyma'n teilsen gyntaf ni, felly mae angen teilsen newydd yn ni nawr, gyda ffatrwm gwahanol. Felly, i ychwanegu teilsen newydd, beth sy'n chi'n neud yw clicio yn y cornel top o'ch dde, le mae'n dweud ychwanegu, a dewis ychwanegu tudalen newydd yn yr un maint. Right, nawr te, y tro yma, i ni'n mynd i ddefnyddio siapau gwahanol, a ni'n mynd i ddefnyddio yr un lliwiau ond mewn trefn gwahanol. Felly, ar yr un diwetha, os chi'n cofio, lle fynd nôl i'r un diwetha, yn clicio fan hyn, nôl, y cefndir oedd gwyrdd. Felly tro yma, fi moyn y cefndir i fod yn liw gwahanol, felly beth am i fi fynd am y lliw melyn. Reit te, nawr te, pa siapau fi'n mynd i ddefnyddio tro hyn? A ni'n ceisio cael cyferbyniad, gwahaniaeth, iawn? Felly tro hyn, felly yna i ddechrau bant gyda triongl. Iawn. Beth am i fi fynd am rhyw fath o linell o drionglau yn gorgyffwrdd i gilydd. Felly byddwch yn creadigol, a hefyd defnyddiwch yr llinellau pinc yma sy'n mynd i helpu chi wybod yn union ble mae hanner ffordd. Dyma ni, fyna, hwnna hanner ffordd ar dudalen a hanner ffordd lawr y dudalen. Gret. Chymod be, fi'n mynd i ddyblygu hwnna. A dwi'n jyst yn mynd i orgyffwrdd nhw. Na fe, mae'r llinellau pinc na'n helpu fi. Gret. Dyblygu. Gret, a na i wneud y to. Draw. Gorgyffwrdd trionglau fi'n wneud tro hyn. Na fe, fel na. Iawn, ydw i moyn siap arall? Wel, pam lai beth am falle
Beth ai am de? Be wedai? Be nai? I am betrial trwy hyn, felly. I am betrial. Dyma ni, betrial mewn fan hyn. A felly bod fi jyst yn mynd i roi hwn yn y canol ar y gwaelod. Pa liw trwy hyn? Un o liwiau arall mis hanes pobl Dduon. Felly, I am yr Gwers. Ie. O, fi'n cadw newid y cefndir y lle siap. Nôl a fi. Nôl. Mae'r siap yn cael ei newid ar y chwith draw fan hyn. Beth sy'n mynd ymlaen da fi heddi? Right. Gwers. Na fe. Right. Dyblygu hwnna. Beth na i wneud? O, chyma beth. Na i fynd lan a lawr fel hyn. Felly, ie. Na ni. Chi weld, dim eisiau chi hyd yn oed cynllunio fe'n ormodol. Just triwch bethau mas. Pidwch yn meddwl bod rhaid i bethau ffitio'n berffaith. Mae'n iawn bod pethau'n hongian bant o ochr dudalen. Just triwch bod chi yn defnyddio rhyw fath o gymesuredd. Mae hwnna'n helpu. Ond dim rhaid bod yn hollol gymesur ym mhob cyfeiriad. Right. Falle na i just mynd am linell syth hefyd fan hyn. Ond fi moyn y linell mae fod yn trwchus. Felly chi'n bod beth? Na i ddefnyddio petrial. Na i ddefnyddio petrial fan hyn. Ond gwneud y petrial ni'n denau fel yna. Iawn. O, eisiau fi wneud un hir hefyd. Reit ar draws. Dyna ni. A beth am i hwn i fod yn ddi, felly? Ie. A chymo be, creu gai cwpl o reina. Felly na i ddyblygu hwnna. Felly na i roi fan hyn. Fi'n eitha lygo bod nhw'n mynd, rhywfaint ar hap. Felly'n torri'r trionglau. Mae'n jyst yn creu siapau diddorol, yn dweud? A felly na i wneud y ddwy ma'n agos at ei gilydd. Na fe? Fel chi'n sylwi, fi wedi wneud hwnna'n hollol ar hap. Hollol ar hap. Iawn? Right. Dewch i ni gael... Beth y glwch i fi? Mae dyn ni... O, iawn. Dewch i ni gael troi hwn ar i fewn i frethin. Dewch i ni gael troi i fewn i frethin. Right, i wneud hynny, mae eisiau ni ddechrau prosiect arall, achos i ni'n mynd i ddefnyddio y ddwy deilsau yna o'r prosiect Brethin Centi. Iawn. A'i gosod nhw fel teils i greu darn mawr o'r Brethin, a wedyn newn ni ddod ar darn mawr na o Brethin nôl mewn i hwn i greu yn darn gorffenedig. Rwyddwch chi'n neud neu beth yw ei esbonio. Right, felly, unwaith mae ydych chi'ch ail dudalen. Iawn, mae dy fi dudalen cyntaf, cofiwch hwn, mae dy fi gyntaf, a wedyn mae dy fi hwn yw'r ail un. Right, dewch chi'n gael mynd nôl te, i dudalen Cartref Express, a dwi yn mynd i glicio eto ar y plus, ac eto ar y meintiau safonol sgwar. Felly, dwi'n dechrau prosiect sgwar newydd sbon. A dyma ble ni nawr yn mynd i ddod mewn ar teils na i ni wedi creu. Felly, beth chi'n mynd i wneud yw clicio ar eich stwff, fan hyn, eich stwff. A welwch chi, pan chi'n wneud hynny, dyma fy ffeiliau i fan hyn, Brethin Centi. Felly, chi'n glicio ar hwnna, just clic yna fe, a wneud ei ofyn i fi, right, beth i ti moyn o mewn ar? Ie, dwi eisiau do mewn ar y ddwy deilsen yma. Nawr, di ni ddim yn moyn ychwanegu nhw fel tudlennau, achos byddai'n jyst yn dod mewn â nhw'n maint llawn eto. Ni moyn ychwanegu'r ddoi yma fel delweddau. Iawn, ychwanegu fel delweddau. A nawr, gewch chi'r ddau ohonyn nhw, dyma nhw, fel teils mawr ar eich dyluniad chi. Right. Nawr, dewch i ni te gael gosod hwnna yn y cornel top ochr chwith. Nawr, mae'r llunellau pink yn mynd i fod yn hynod bwysig fan hyn. Felly dwi'n mynd i... Chi gweld, mae'r llunellau pink... Right, mae fe reit yn y cornel top ochr chwith. A nawr, dwi'n moyn cynyddu maint hwnna yn gydio yn y cornel gwaelod ochr dde. Right, Na fe, dwi eisiau bod e... Na fe, chi gweld, mae'n union i'r canol. A nawr mae'r deilsen yma yn gallu dod drws nesaf, a bydd hwnna'n mynd yn union i'r canol hefyd. Gret. A nawr, i ni moyn dyblygu hwn, felly clicio ar un cyntaf, 3 dot, dyblygu. A i ni'n mynd i osod hwnna lawr
fanna. A ni'n mynd i ddyblygu'r un yma. Mwy, dyblygu. A lawr a hwnna i fan hyn. Right, a nawr i ni wedi creu ein brethyn cyntaf. Nawr, allech chi adael e fyna, iawn, ond fi yn mynd i fynd cam ymhellach. Fi'n mynd i enwi'r ffail yma fel cente 4, iawn. Brethyn cente 4, achos bod fi 4 teilse fyna. Nawr be fi'n mynd i wneud yw mynd nôl i'r un gyntaf, iawn, clicio fan hyn. Clicio fan hyn, a dwi'n mynd nôl i'r un gyntaf nes i wneud. Felly, os ych chi'n edrych lawr ar y rai diweddar, fi'n mynd i fynd nôl i le nes i y teils cyntaf. A be dwi'n mynd i wneud yw creu tudalen wag newydd, wrth fynd i ychwanegu, a wedyn tudalen newydd yr un maint. Right, nawr, ar hwn, i ni'n mynd i ddod mewn yr 4 na fel teilsen, a gosod reina fel 4 teilsen ar y teilsen yma. Iawn? Felly ni'n mynd i fynd i eich stwff eto, a tro hyn, i ni'n dod mewn ar brethyn cente 4. Ychwanegu fel delwedd. Nawr te. A tro hyn, ni'n mynd i wneud rhywbeth. Fi'n mynd i lenwi hwnna hanner ffordd. Hanner ffordd, a nawr, dyblygu. Iawn, felly fi'n dyblygu nawr i bob cornel. Gret. Nawr, beth allech chi hefyd fod yn arbrofi gyda fan hyn yw fflipio. Enghraifft, gallech chi falle fflipio hwn fel yna, yn llorweddol ac yn vertigol, a nawr chi'n meddwl mae hwn yn rhyw fath o siap coron, mae'r un nawr yn pwyntio lawr. Neu allech chi arbrofi gyda cylch droi. Iawn? Felly allwch chi arbrofi gyda cylch droi a fflipio, ond beth chi moyn yw bod yr un deilsen ddim drws nesaf iddi gilydd. Iawn, bod ni ddim yn cael yr un deilsen. Enghraifft, chi ddim yn moyn bod e fel hyn. Ni ddim, wel, chi'n bod beth, fi'n gweud na, mae'n edrych yn gret. Nawr bod fi wedi gweud rhywbeth. Felly allech chi, ond, chi'n bod, y syniad gyda'r patrymau yma yw bod ni ddim yn ailadrodd dwy deilsen reit drws nesaf iddi gilydd yr un peth. Iawn? Felly, arbrofwch gyda'r arfau fflipio llorweddol a vertigol yma. I weld, ydych chi'n gallu gwneud eich dyluniad i edrych hyd yn oed fwy diddorol gan fflipio. Right, wel. Fi'n hapus iawn hwnna. Dwi'n meddwl bod y brethyn centyn nawr wedi troi mas yn ardderchog. Hapus gyda fe. Allech chi eto argraffu hwnna, lawr lwytho fe. Allech chi hyd yn oed, os ych chi moyn, ychwanegu fe i'ch poster ar Mansamusa, os ych chi eisiau. Gan ddod mewn o fe o eich stwff lan i chi. Ond, dyna ni, i ni 2 funud i fynd tan diwedd y sesiwn. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau creu'r brethyn cente yma. Dwi wedi cael llwyth o hwyl yn gweithio ar hwnna. Cofiwch nawr, ffrindiau, am beth sy'n dod lan dyn ni. Dydd Iau yma, diwrnod barddoniaeth, sesiwn fyw, hanner awr 10. Wythnos nesaf, hyfforddiant i staff ar ôl ysgol 4 nes hanner 5, es lefel 1. Hwna'n rhoi dystysgrif, datblygu proffesiynol a bythodyn digidol i chi. Di Mercher, nesaf, mae da ni gwers fyw ar gyfer diwrnod iechyd meddwl, sy'n mor bwysig, a wedyn dydd Gwener, diwrnod byrlymus Meredudd Jones. Allwch chi gofrestru gyfer sesiynau gwersi byw na athrawon gan fynd i arweinwyr.express.cymru. Allwch chi gofrestru gyfer hyfforddiant i staff gan fynd i es.express.cymru. Cofiwch bod chi'n tago fi mewn os ych chi'n postio unrhyw ar y cyfryngau cymdeithasol. Os chi'n gwylio hwn ar YouTube, byddwn ni'n gwerthfawrogi bod chi'n hoffi ac yn tanysgrifio i'r sianel yr Ysgol Digidol. Hwna'n helpu ni gadw sesiynau yma i fynd am byth bythoedd. Wel, dyna ni, gyda hynny o eiriau, tan y tro nesaf, diolch enfawr i chi am ymuno, a welai chi to, hwyl am y tro.